Danas naš je dan, od danas naš je radio, kidat ćemo srca stalno. Mama vrištat će od sreće kad čuje Ugovor s firmom, label bit će oduševljen. cijeli svijet nam je na dlanu, je, već nas vidim na festivalu. Danas je dano kad prestaje san, pak ja kasnim, ljuge upaljač. Gdje nam je bas, kaže stiže za čas, bit će gadno, mada je naš je dan. Gori radio već sutra, Trešću steđeve do jutra. za kasne probe nama će tešo Berlin. Meni glazba je sve, naše stvari kidat će i ja znam, srca svih. Rasturamo danas, nema sumnje. Promijenit ću sve, kažem, danas naš je dan, obećaje. Stop. Će meni neko reći koji sam ja kurac upravo sad slušao. Šta nisu oni slali onaj tret nekakav? Pa, poprilično sam sigurna da jesu. Mislim, to je samo nas dvoje, mislim, ali to nije ozbiljna stvar. Čekaj, Dušo, ti misliš da će ovo neko slušat? Da će neko platit kartu za koncert ovog užasa? Pa bi platio kartu da budem što dalje kad se ovako nešto događa. Ja ne znam šta vi svi umjetnici danas imate potrebu izmišljati neke avant jazz, deconstructed kurce palce i izmišljati neke nove vrste muzike. Ali to je prava muzika. To su stvari koje su... Vi nemate vokala. Kako da znamo čemu je pjesma ako nema riječi? Još ti s tim prslukom ovdje i tom usnom harmonikom izigravaš nekog gusara ili Bob Dylana. Ali dobro, ajde, ja sam darežljiv čovjek i volim dijeliti savjete za džabe, tako da ću i vama dati jedan. Dečki, nije ovo za vas. Znači, nemate publiku, nemate para, nemate smisla. Vrlo jednostavno. Jer ovo što vi radite, to bi slušale klošarčine koje ne mogu platiti 7 eura za kartu, ne mogu ni kupiti pivu na šanku, nego onda pod mudima švercaju one bombice pelina, onda još taj isti topli pelin grgljaju cijelu večer. Jel' tako, Rođo? Eto i Rođo kaže da je tako. Ali da, nisam džabe dolazio ovdje. To što vi radite, taj trap, se može nešto smisliti. A vas dvoje, a jebi ga buraz. Pravac burza. Meni ste dobri, ali kaj se može? Kakva šupčina. Kak je znao ono za pelin? Šta vi sad? Di ćete? Ma jebeš ovo. Lejba menadžeri u kurac. Šta ti zeleno? Pa, očito je vrijeme da se stavim životopis. Gle, probali smo. Može to reći, ali... Uviće se! O ne, zločeste riječi. Što te muči, Njovro? Pa zašto si tako tužan? Sin ti čvilo. Oprosti mi na jeziku, ali sve je ošlo u sam vrag.
Više ništa nema smisla. Pa to što sam ovako naglo izletio, govori mi da me ni tvoja glava više ne prihvaća. Da si još uvijek niskvaren i dalje bi živio u tvojoj kosi. Pa ja se nisam prodao. Nisam otišao po lake pare ko ono dvoje i šta je najbitnije, nisam ostao glazbe ko zelena. Ali si zato odbacio svoj punkerski duh i krenuo razmišljati o popularnoj muzici. Pa šta bi trebao? Mislim, volim ja svira punko i sjedeći klošar, ali band se raspada i za to više nema publike, jednostavno. Bolje je sklepat popularne stvari i baviti se glazbom, nego cijeli život žaliti i pitat se šta bi moglo biti. Samo te jednu stvar molim. Nemoj to učiniti zbog para. Učini to iz ljubavi. Ajde, uzmi tu harmoniku. Odsviraj mi nešto. Nisam raspoložen. Ajde. Pa jebote. Pa ovo bi moglo funkcionirati. Zelena. Imam nešto novo. Dođem kod tebe za 20 minuta. To bi moglo biti to. Vis. Šta mi, ti si naše posupre si prije u ovu doba? Da budem iskren, nisam ni tražio. Boli tebe ona stvar, ili još uvijek ideš mami na ručak svaki dan? Pa idem. Mogla bi i ti neki put. Bilo bi je drago da opet dođeš. Nisi dugo. Je, da me ispituje, kaj ima novo, jesam našla posao. Ko da nećem to dovoljno od svoje. I onda ako joj kažem da sam bila na nekom razgovoru, me 5 put dnevno ispituje jesu mi se javili, a ja molim Boga da mi se ne jave. A šta da joj kažem? Da je ona kriva šta mi je kupila bubnjeve kad sam imala 15 godina i žicala ju mjesecima. Proklete bubnjeve sam sastavila i rastavila toliko puta da sam to navela u životopisu kao vještinu. Kao, možda se zaposlim u nekom skladištu jer sam očito sam za to sposobna. Raditi za nekog seljačinu koji je napravio biznis od maltretiranja ljudi i cijeđanja njihovih duša dok ne budu mrtvi iznutra. Dok se meni to gadi, kak ja pizdim kad razmišljam o tome. Gdje su svi dobri poslodavci što plaće isplaćuju? Gdje su neradni vikendi da odradim pokoji dih? Svi bi da im rintam tamo, a ne daju ni minimalac. 5 godina iskustva faks, a prijevoz da si plaćam sama. Treba mi posao, posao mi treba da mi plati račune. Ne mogu više te nudle ja jest, dok se drugima blagajne pune. Treba mi lova, treba mi lova jer su džepovi prazni. I glazba je cool i volim to full, al gomilaju se troškovi razni, troškovi razni. Imam nešto za tebe. Kaj? Svijeći ti se. Evo ga Saša, zvala sam ga i kaže da parkira. Ajde napokon, čekamo cijelu vječnost. Jeste dobili pjesmu koju smo poslali? Jesmo i proslijedila sam je menadžeru i gle, kužim kaj radite, ali morate biti oprezni. Ovaj ugovor je ozbiljna stvar. Da. Aha, da. Ali daj nešto jače jer put uzmimo, mi nije drmalo ništa. Da, okej. I neke mlade ribe, ne matarajarce, one. Da, ne, to ne, ali ovo ostalo da. Dobro, ajde, volim te, tata, bok. Ko su ovi ljudi? Reklama za brijač,
to je jebena stvar, to je super, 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 duper stvar. Trebate samo ugovor potpisati i spremni smo. Evo, tu je. Tu si. Imate tu potpis, ovdje inicijale i to je to. Divno, donijeli ste pravu odluku. Dina će vam se javiti sa detaljima i sad mi se gubite iz ureda. Svidjela kako su brzo potpisali, ja? Nisam ja očekivao da će trčati za nama, ali to ti je tako, Dina moja. Čim ljudima zamiriše lova, odmah plešu kak ti sviraš. Samo ti mene slušaj, Dina, i vidjet ćeš. Ja sam u ovom tata mata. Mislim, ko ima šta ja imam? Svoj label, svoj studio, svoj klub, svoje 2 kuće na moru. I krdo malih reperčića koji se grče da se probiju. Ali nije to meni niko poklonio. Kojim drugima branim da tako nešto probaju? Sve sam izgradio svojim rukama. I sigurno to nisam postigao podržavajući lokalnu scenu. Nego podržavajući ono što podržava mene. Jer gle, čovjek mora nekako spojiti kraj sa krajem. Daleko od toga da ih jedva spajam, ali i dalje pažljivo pa zbrajam. I sad, kad džep je pun i kad su svi predamnom fini, uvijek poštar je njuh kad treba čut tih para miris. Mislit ćeš da sam lud i da sam trul, naskroz pokvaren, al vjeruj mi, sve dok sam tu, ja idem po pare. Ne žalim djecu tu što sviraju samo za mene. Kad dam im mrvicu, a ostalo sebi poberem. Ne volim rock'n'roll, ne volim rap, ne volim cajke, al volim što mi oni svi donose pare. Neko čija sam bio suh, ni kune nisam imao za kruh, al zato sad ne znam za glad. Puni se džep od sebe sam, auto je stran, u centru stan, jer imam pare. Molim! Hej, hej, hej! Zoom, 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 malo
sam zabrio. Toko tog u nosu, brate, nisam više htio. Zum, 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 dlake samo bio. Sada tako lako ide, jako mi je fino. Skidam dlake kružno, crtam samo ravno. Nisam se prehladio, al švrcam sada stalno. Unutra sve je hladno, crnoga ni pod razno. Mogo bi vozit slalom, sve je čisto kristalno. Sulu sam izbrio, mašinicu pregrio. Cirko dlake kružno i napravio šupljinu. Vidi kolika rupa ko da vodi skroz u kino. Gladak sam ko bullet train, osjećam brzinu. Šta radite to? Rez, super ste bili. Pauza 5 minuta. 5 minuta. Šta je to? Pa ovo je neviđeno. Nadam se da vas jebeno plaćaju za ovo. Pa, okej nas plaćaju, bolje nego ništa. Kaj ste vi to došli nas sprdati? Vi ste valjda ljubomor. Da, ljubomorna sam na tvoje brze cvike. Aj, trči malo da vidim jel rade. Trčim ti staro, luzeru. Dobro, ajde. Nisam došli natezat, nego da vratimo band. Zvučiš ko kreten, boli me glava, treba mi brufen. A kaj si ti došla tu nama srat? Kao furaš umjetnost, ma daj me nemoj klat. Prije bi na trgu svirala za džabe, taj trep je za kurac, rime su vam slabe. Bolje snimat trep nego svaki dan na biro. Parice u džep jer sam neka sranja rimovo. Aj, dosta više ovog. Mičite mi se sa seta. Idemo dalje. Di ste pačići? Evo, stigao keš od nove reklame. ZZZ. Šta ste vi tako pokisli? Jesi ti vidio tu publiku? Ne znaš tko je od njih više mrtav iznutra? Dobro, šta ste očekivali od firme koja prodaje aparate za brijanje? To su fini ljudi, a neko vaši klošari kojima svirate za gajbe piva na rođendanima. Gle, zaradili ste dobru paru, imate još jedan nastup i vratite se onda tamburanju po garažama. Pa mislim, bit će još nekad nastupa ubrzo kad snimimo nove stvari. Mislili smo ubrzo u studiju. Da, not gonna happen. Sizer snima novi album, tako da nam je to sve glavni prioritet, naravno. Vi ne biste vjerovali koliko ja prodam gin and tonika na tim koncertima. Ovo što vi radite, to mi se isplati kad na to ne trošim ni svoje vrijeme ni svoj prostor. Tako da, ekipa, sretno. Ali javite vi Dini ako smislite nešto. Ej, da, pa niste preko kurca bavili ovaj zadnji posao. Mislim, ljudi su pošteno platili. Ma znaš šta. Ako će se ovoj publici svidjeti ona stvar, svijeća se bilo kome. Halo, pakiraj bubnjeve. To je za poslije nešto? Čuj, ima stražnji ulaz. Ako tonac išta pita, zovite mene, a za menadžera ću se ja pobrinut. Kako znamo da ti možemo vjerovati? Jer večeras dajem otkaz. Čuj, novi album izlazi za manje od mjesec dana i kao što sam čula, bomba je. Dobro, i zašto pričamo o tome? Pa ako želimo maksimalno kapitalizirati na Sizerovom novom albumu, klimatske promjene u tvom srcu, onda mislim da je sad pravo vrijeme da pripremimo strategiju. Evo, u ponedjeljak prva stvar, okej? Da, okej, ali imam sad jednu genijalnu ideju koju ti moram reći. Dobro, ako mi to sad kažeš, mogu ići unutra. Da. Nem ljudi čekaj. Dobro, ajde, slušam. Sizer upaljači. Dobro si ti pala na glavu kad si bila mala. Koji tebi kurac, kakvi jebeni upaljači? I šta je došla sva zamotana ovdje, da si stvarno htjela maksimizirati profit, obukla bi nešto kraće. Uzmi nešto na šanku i prestani me daviti više. Okej, ali Sizer gaće, to bi fakat moglo biti velika stvar. Dina, molim te. Dobro večer, dame i gospodo. Pogotovo među muškom Šuti!
Ali saj se trati za glavu. Dobro, šta vi izvodite? Dogore je bio pjesma iz reklame. Vama je jasno da vi kršite ugovor. Oni mogu tražiti pare nazad ako mi ne sviramo ovo sad. Dobro ste vi jebeno maloumni. Plaćite mi tu klijantelu s tom jebenom usnom harmonikom. Tvoja mama je maloumna. Konjino. Izbacite ih van! Sve ih izbacite van! Hvala, gospodin menadžer. Toliko od vas za večeras. Sve ok, gospodin se smirio, nastup ide dalje. Ja ću krenut, vi se ubacite. Sve što rekla je u mojoj glavi ostaje, sjećanje je kao padobran, pa mi pomaže kad polako spuštam se sa svoga oblaka u novi dan. Dovoljno je pametna da sve vidi i zna, da sve vidi i zna. Za nju zbog nje ja učinio bi sve u mojoj moći, čekao bi kad će mi doći. Za nju zbog nje pojao bi ulice, u njene najdraže boje, da stvorim šansu za nas dvoje. Kada jutro sivo je, nosim sretne cipele, gledam sve kroz skale i doskop. Svijet je prepun prilika, more želja imam ja, sve bih ostvario sa njom. Dovoljno je pametna da sve vidi i zna, da sve vidi i zna. Za nju zbog nje ja učinio bi sve u mojoj moći, čekao bi kad će mi doći. Za nju zbog nje pojao bi ulice, u njene najdraže boje, da stvorim šansu za nas dvoje. Za nju zbog nje ja učinio bi sve u mojoj moći, čekao bi kad će mi doći. Za nju zbog nje pojao bi ulice, u njene najdraže boje, da stvorim šansu za nas dvoje. Za nju zbog nje. Za nju zbog nje ja učinio bi sve u mojoj moći, čekao bi kad će mi doći. Za nju zbog nje bojao bi ulice, u njene najdraže boje, da stvorim šansu za nas dvoje. Za nju zbog nje ja učinio bi sve. Za nju zbog nje obojao bi ulice. Za nju zbog nje ja učinio bi sve u mojoj moći, čekao bi kad će mi
se prehladio, al šmrcam sada stalno. Unutra sve je hladno, crnoga ni pod razno. Mogo bi vozit slalom, sve je čisto kristalno. Sulu sam izbrio, mašinicu pregrio, cirk od dlake kružno i napravio šuplje.